5, 4, 3, 2, 1. Woohoo! Bore da, Llanw, chi'n okay? Pawb wedi, fyddaru gan y feedback. Bore da, Llanw, chi'n okay? Tawel a gentle. Mae'n amazing bore yma. Mae gyda ni'r plantos I fewn. Edrych yn cool iawn efo'r... Be da ni'n galw nhw dyddi yma? Neb yn gwybod. Boppers. Yes. So, bore yma, da ni'n mynd I glywed gan y plant, da ni'n mynd I addoli, da ni'n mynd I clywed gan yr arglwydd trwy air, trwy Jonathan. Da chi'n barod am ddiwrnod da? Cos dwi'n datgan fod dydd Iau yn mynd I fod yn diwrnod bryl. Chi'n cytuno efo hynna? Mae'n mynd I fod yn ffab. Pa bynnag gweithgareddau chi heb wneud, you're going to do it today. Pa bynnag ffrind da chi heb cael coffi gyda, da chi'n mynd I wneud o heddiw. A da ni'n mynd I ddod I adnabod yr arglwydd yn well. So mae'r plantos wedi gofyn am gan reit ar y cychwyn. A mae'n gan, da chi'n gwybod yn barod yn di, mae'n ddiw ni yn ddiw mawr gwan. Cryf. Diolch yn fawr. So, dwi'n amed bod fi angen rhyw Cameron Jones I wneud yr acciones. Cameron, neu di ddod a phwy bynnag ti isio I fyny helpu ti? Ie, mae Cameron really eisiau help, cos mae'n really swill. Pawb? Geith pawb? Yeah. Mae croeso chi ddod I fyny ar y llwyfan. It's not. Yeah. Brill, mae pawb yn medru gweld chi. Yes. OK, Cameron, mae'n ddiw ni yn ddiw mawr cryf. What do we do? Mae'n ddiw ni yn ddiw mawr cryf. A wedyn, be mae'n dweud wedyn? Mae'n ddiw ni yn ddiw mawr cryf. Mae'n ddiw ni dal yn ddiw mawr cryf ac mae'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob adeilad tal. Mae'n ddyfnach na submarine. Watch your knees, adults, watch your knees. Mae'n lletach na'r bydysawd mawr, a thi hwnt I mreiddwyd I. Mae'n fy ngharu, o nag di, mae'n fy nabod. Mae'n fy nabod, a mae'n fy ngharu, ers cyn creodd popeth byw, mor fendigedig ydi bod yn rhan o gynllun Duw. OK, mae band yn mynd I rocio allan, so gobeithio bod chi'n mynd I mosio. Iawn? Barod? OK, Llanw, gwahodd chi sefyll ar eich traed. Cewch chi mosio os chi am. Never too old for a mosh pit. Cool, ffwr ni band. Mind
Arglwydd, diolch am pob un o'r plant ifanc yma. Da ni'n gweddio bendith Duw arnyn nhw heddiw yma yn enw Iesu Grist. Amen. A dwi wedi pasio drosodd i Adam ac i Cam ffwrdd â chi. Da iawn. Gwych. Bore da pawb. Hyfryd. Adam y dwi, a fi a Cam. Ble mae Cam? Ble mae di... Yn y cefn? Fi'n gweld, ie, oce. Wedi bod yn arwain y gwaith plant gyda tîm arddechog. Mae'r tîm wedi bod yn bendigedig. A rhaid i mi ddweud diolch yn gyntaf i Ffrwd Church yng Nghaerdydd am ddarparu can a drama a defnydd a popeth Holiday Club Llynedd yw Llongofod Darganfod. Llongofod Darganfod! Fod yr Iesu byw. Darganfod yr Iesu byw. Triwch na. Llongofod Darganfod! Wel, 10 pwynt i'r plant, dim i'r oedolion, unwaith eto. Llongofod Darganfod! Darganfod yr Iesu byw! 1 pwynt i'r oedolion. Right. OK. Rydyn ni wedi cael amser da wythnos hon. Gyda crefftau. Ydy rai o'r oedolion wedi dweud camelod. Rydyn ni wedi bod yn darganfod Iesu trwy Efengyl Mathew. A yn Efengyl Mathew mae lot o bethau sy'n esbonio i ni pwy yw Iesu a beth mae Iesu wedi wneud i ni. A un peth sy'n mynd rhwng ni a fe yw y pethau sydd gyda ni. Pethau, popeth rydyn ni'n rhoi, wneud yn bwysicach na Iesu. A mae Iesu yn dweud bod e'n anoddach cael camel trwy llygad nodwedd, na mynd i'r nef. Ond beth sy'n amhosib i ni yn bosib i Dduw. A dyna beth rydyn ni wedi bod yn ffeindio mas, beth sy'n bosib i Iesu. So rydyn ni wedi cael crefftau, caneuon newydd. Gai jyst herio chi, okay? Roedd y band na yn wych yn wneud, mae'n Dduw, ni yn Dduw mor cryf. Ond mae'r gan na yn one trick pony, mae'n cyfathrebu un peth. Mae gras Duw, mae Duw yn fawr, mae gras Duw yn enfawr. Dwi'n gallu herio chi dysgu can newydd, caneuon newydd, caneuon Cymraeg newydd sy'n cyfathrebu yr holl trigaredd Duw a holl gras Duw. Da iawn, gwych. Ond wedi cael game, quiz Space Invaders, quiz mawr. Seithi, dim gyda bullets go iawn, Nerf guns, seithi'r Space Invaders yn y quiz. A hefyd, rydyn ni wedi cael drama. Dwi'n gallu gweld rai o gymeriadau oedd wedi bod yn y drama. Canghellio Pwyll, yr Arglwydd Myth, a Dath Niwl. Dyma nhw yn dod. Mae dim ond un microffon i chi.
Ble ydyn ni, bos? Dim yn siŵr, ond pan fyddwn ni'n cymryd dros y bydysawd, dwi'n mynd i gael y bobl yma heddi'n dda. Wyt ti'n mynd i dynnu nhw i gyd draw i ochr y tywyll a wneud nhw ymuno'r gwarchodlu metrig? Pam lai. Dwi wedi wneud Luke a Leia Space Hopper i atal urdd yr arddewyddion ac ymuno â ni bradwyr. A dwi wedi cael gwared o'r meistr Yoga na, so-called mab y wir arweinydd y bydysawd. Dwi trwy'r daflu fe mewn i'r nuclear reactor. Ond bos, dyw Luke a Leia ddim gyda chi, bellach. Wnaeth meistr Yoga gymryd i lle, cael ei cosb a gadael nhw'n rhydd. Bydd istaw y twm ffat. Nawr dwi wedi cael gwared o meistr Yoga, dwi'n gallu cael nhw nôl a cymryd dros y bydysawd. Dewch efo fi, Daf Newell. A helpa fi a dilatu'r Doom Moon 2. Ie, nawr, does neb sy'n gallu stopio ni. O, gwych. Heddiw, rydyn ni'n mynd i ffeindio mas beth sy'n digwydd. Ond un peth rydyn ni wedi bod i wneud, canu can y clwb, sydd wedi bod yn hit mawr gyda nhw. Diolch i Maisie Wella a Nick Ryddych yn Eglwys Highfields gyda ni am ysgrifennu gan y clwb. A diolch i Arfon Jones am gyfieithu a Alan Jones. Arfon Jones cyfieithu'r gan a pobl eraill wneud lot o waith eraill yn cyfieithu a paratoi pethau. So, mae tîm a pobl eraill wedi bod yn gweithio'n galed tu hwnt i'r golygfeydd. Can y clwb, rhaid i ni wneud e yn a cappella. Ydy'n bosib cael G? Just ble mae Sian wedi mynd? G? GCG? So GCG, ydy hynny'n bosib? Gwych. Deg, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lansio! Llong o fod darganfod sydd yn... Llong o fod darganfod Duw, darganfod yr Iesu byw. Ein holl bechod ni, sy'n yn stopio rhag bod yn ffrind i Dduw yn y nefoedd. Ni angen help, llong o fod darganfod sydd yn hedfan o'r wyb yn hir. Llong o fod darganfod yw, darganfod yr Iesu byw. Marw o groes, carion pechodau ni, cawn fyw gyda gef, cawn fyw yn y nef, llong o fod darganfod byw, fod yn hir, llong o fod darganfod yw, darganfod yr Iesu byw. Daeth nôl yn fyw, concrwr marwolaeth yw, nawr gallwn ni fyw. Da Duw am beth, llong o fod darganfod sydd yn hedfan ar wyb, ni byddwn yn hir. Llong o fod darganfod yw, darganfod yr Iesu byw. Gwych, da iawn plant. Nawr, rydyn ni'n mynd i fynd nôl a'i ffeindio mas beth sy'n digwydd nesa
yn ein stori ni. Microphone i rywun. Diolch yn fawr pawb. Gawn ni plis dweud diolch anferth i Adam a Cam a'r holl weithwyr. Da ni'n anrhydeddu chi. Da chi'n absolutely amazing. Pob un sydd wedi helpu, sydd wedi bod yn caru'r plant, sydd wedi bod yn hwyl, sydd wedi bod yn hollol bonkers yn ystod yr wythnos hon. Da chi yn absolutely brilliant. Plant, os da chi'n mynd i fynd at eich stafell chi? Neu beth sy'n digwydd? I think so. Gawn ni clapio nhw allan fel bod nhw'n gwybod bod nhw'n amazing. Gwych iawn, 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 iawn. Da ni'n mynd i gario mlaen i addoli, so dwi'n mynd i wahodd chi i sefyll ar eich traed. Da ni wedi bod yn dysgu am Iesu fel y proffwyd, Iesu fel y ffeiriad, a bore yma da ni'n troi at Iesu'r brenin. Faint ohonoch chi sydd just a byrstio eisiau clywed gan yr arglwydd bore yma. A dyna beth da ni'n neud yma, da ni'n mynd i glywed i lais. Da ni'n mynd i addoli efo'n holl calonau. Da ni'n mynd i garu'r arglwydd, da ni'n mynd i ddeud pa mor ddiolchgar ydyn ni. Ac yna, da ni'n mynd i wahodd yr arglwydd i'n trawsffurfio ni trwy ei air. Amen? Amen.
sydd mor gariadus, yr un sydd mor ffyddlon, yr un sydd mor dda, yr un sydd mor caredig, yr un sydd mor drigarog. Ti yma, Arglwydd. A dyn ni'n diolch i ti am hynna. Diolch fel oeddwn ni'n clywed ddoe. Ti'n adnabod ni, ti'n gweld ni, ti'n ein caru ni, ti'n teimlo'n poen, ti'n gweld ein llwynydd. Croes fy Iesu, sy'n iachawdwriaeth, llifodd cariad, ata fi can fy enaid nawr. Halleluia. Clod a mawn i ddenw di. Dim condemniad rwyf yn ffydd i fi, trwy fy Iesu concro peccato. Does dim dyled mwy na fod tai am cael yn y gwerthfawr waith, daeth o ystis Grist. Dim condemniad rwyf yn ffydd
rydbeth yw cariad Iesu dros da fi. Diolch Arglwydd, fedrwn ni brofi'r cariad yna. Nid theori yw hon, nid geiriau ar darn o bapur. Ti di garu'r byd gymaint, nes i ti ddanfon dy fab, i farw ar y groes. Ond nid diwedd y stori oedd hynna, ti di atgyfodi, ti'n fyw. Nid Duw sydd wedi marw, dyn ni'n addoli, ond Duw sy'n fyw. Duw Emmanuel, Duw sydd gyda ni. Neu di roi fwy a fwy o ddatguddiad i ni am hynny heddiw yma Arglwydd. Da ni'n gweddio dros Jonathan ac yn diolch i ti Arglwydd am y ffordd ti wedi defnyddio fo o'r wythnos hon. Arglwydd wrth efo agor y gair. Neith yr aneiniad llifo Arglwydd. Neith y geiriau trwyddio'n ddofn i fewn i meddyliau a'n calonau ni fel bod ni'n cael ein trawsffurfio. Arglwydd bore yma, please, please, neu di wneud ni yn debycach i Iesu. Oherwydd yn ei enw ogon eddys e, da ni'n gweddio. Amen. Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Diolch i Sian a'r band am ein harwain ni. Mae jyst mor braf yn dydy i ni gallu dod i addoli gyda'n gilydd, i ddod i fewn, presenoldeb Duw ac addoli Duw y brenin, Iesu y frenin. A dyn ni'n edrych ymlaen i clywed gan Jonathan yn yr trydydd instalment ar un olaf, ond dyn ni'n expectant iawn ar gyfer yr hyn. Bydd Jonathan yn rhannu gyda ni, bydd Duw yn parhau i siarad efo ni, wrth i ni'n meddwl am Iesu y brenin. So mae hynna yn exciting. Just dau peth i sôn am cyn i ni symud ymlaen. Just i atgoffa chi, syth ar ôl y roedfa bore yma, mi fydd yna caffi uwch ben y neuadd bita, lle bydd yna cacena, bydd yna coffi, ond cyfle i ni mynd i cefnogi y canhadon newydd i Gymru nath ni clywed gan Bronwen neithiwr, a'r criw o 5 o bobl ifanc sydd yn cychwyn ar blwyddyn i wasanaethu'r arglwydd a dilyn arweiniad fo a galwad fo. So mae yna cyfle i ni allu cefnogi a clywed mwy am hynna syth ar ôl y roedfa, fyny grisia uwch ben. Mae fan hyn, sori, mae fan hyn, ymddiheiriadau. Fyny grisia fan hyn ydi o. Gret, diolch, sori, dwi wedi drysu fan'na. So fyny grisia fan hyn, so paid mynd i'r neuadd bita, ni bydd o dim byd. Ond fyny grisia fan hyn, mi fydd na cacena a coffi. A jyst ffordd i ni allu cefnogi. Mae yna ffordd i chi allu prynu pethau efo arian man, ond hefyd mae yna card machine hefyd i chi allu talu. A dwi'n meddwl mae yna QR code, mae'r hwn yn mynd â chi i'r stewardship pages hefyd, os ydych chi eisiau cefnogi yn y ffordd yna. So please, defnyddiwch hynna. Wedyn prynhawn yma, does na ddim gweithgareddau ymlaen, ond yn gyffroes iawn, mae yna trip lawr i Llangrannog, lawr i'r traeth, sy'n exciting a mae'n edrych bod yn tywydd braf hefyd i ni allu gwneud hynna. So mae yna rai buses bydd yn gadael o just allan yr Portnofio a'r derbynfa, a dyn ni'n anelu bod lawr yna tua 2. So mae yna buses gwahanol. So os ydych chi heb di bwcio lle ar y bus, please newch chi wneud hynna yn y derbynfa. A bydd yna buses yn ôl hefyd i rhai sydd ddim yn ffansio cerdded i lawr. So dyna sydd yn digwydd prynhawn yma. Ond, bore yma, nôl i fore yma. A dyn ni'n mynd i troi at y gair cyn bod Jonathan yn dod i fyny. A bore yma, mae yna 2 darlleniad. Dyn ni nôl yn Hebraid i gychwyn efo. So dyn ni'n neud Hebraid penod 1, adnod 5 i 14. Wnaeth Duw dweud hyn wrth angel erioed.
ti ydy fy mab I, heddiw, des i'n dad I ti? Neu hyn, byddai'n dad iddo fe, a bydd yn fab I mi. Ac wrth I Dduw ddod a'i fab hynaf yn ôl i'r byd nefol i'w anrhydeddu, mae'n dweud, addolwch holl angylion Duw. Pan mae Duw yn sôn am angylion, mae'n ei disgrifio fel negeseuwr sydd fel gwyntoedd a gweision sydd fel fflamau o dan. Ond am y mab, mae Duw yn dweud hyn. Byddi di o Dduw yn frenin ar yr orsedd am byth, a byddi'n teyrnasu mewn ffordd gyfiawn. Ti'n caru beth sy'n iawn ac yn casau drygion ni. Felly mae Duw, dy Dduw di wedi dy eneinio di, a thywallt olew llawenydd arna ti yn fwy na neb arall. A hefyd, o arglwydd, ti ysododd y ddeiar yn ei le ar y ddechrau cyntaf, a gwaith dy ddoelo di ydy popeth yn yr awyr. Bydden nhw'n darfod os roi ti'n aros. Bydden nhw'n mynd yn hen fel dillad wedi ei gwisgo. Byddi'n ei rheoli I fyny fel hen glogyn. Byddi'n ei newid nhw fel rhywun yn newid dillad. Ond roi ti yn aros am byth. Doi ti byth yn mynd yn hen. Wnaeth Dduw dweud hyn wrth angel erioed, eistedd yma yn y sedd anrhydedd, nes I mi wneud dy elynion blygu fel stôl I ti orffwys dy draed arni. Dim ond gweision ydy'r angylion, ysbrydion wedi'u hanfon I wasanaethu'r rhai fydd yn cael eu hachub. A wedyn mae'r ail darlleniad, dyn ni'n troi at y salmau. A dyn ni'n mynd at Salm 45, Priodas y Brenin. I'r arweinydd cerdd masgil, yr alaw y lliau gan feibion cora, can serch. Mae gen I destun cerdd hyfryd yn fy ysbrydoli. Dwi am adrodd fy marddoniaeth i'r brenin. Mae fy'n hafod fel ysgriben yn llaw awdur profiadol. Ti ydy'r dyn mwyaf golygus sy'n bod, ac mae dy eiriau mor garedig. Mae'n dangos fod Duw wedi fendithio di bob amser. Gwisga dy glefydd ar dy glin o rhyfelwr, dangos dy ysblander a dy fawredd. Dangos dy fawredd, dos allan I ennill buddugoliaeth. Marchoga dros y gwir a dros gyfiawnder. Droi dy nerth byddi'n cyflawni pethau rhyfeddol. Bydd y saethau miniog yn trywynu calonnau dy elynion, a bydd pobloedd yn syrthio wrth dy draed. Byddi di o Dduw yn frenin ar yr orsedd am byth, a byddi di'n teyrnasu mewn ffordd sy'n deg. Ti'n caru be sy'n iawn ac yn casau drygion ni. Felly mae Duw, dy Dduw di wedi dy eneinio di a thywallt olew llawenydd arna ti yn fwy na neb arall. Mae arogl hyfryd, myr, aloes a chasia a dy ddillad I gyd. Mae offerynnau llenol o flasau I fori yn cael eu canu yn dy ddifyru di. Mae tywysogesau ymhlith dy weision ac mae dy briodferch yn sefyll wrth dy ochr, yn gwisgo tlysau o air coeth offer. Cliw o dywysoges, gwrando'n astyd, anghofiad y bobl a dy deulu. Gad i'r brenin gael ei hudo gan dy harddwch. Fe ydy dy feistr di bellach, felly ymostwng iddo. Bydd pobl gyfoethog, tirus, yn ceisio dy ffafr ac yn dod ag anghregion I ti. Mae'r tywysoges yn anghygoel o hardd, a'i gwisg priodas wedi'i brodio gyda gwaith air manwl. Mae hi'n cael ei arwain at y brenin, ac mae gosgordd y foryn ei ddilyn i'w chyflwyno I ti. Maen nhw'n llawn byrlwm wrth gael ei harwain I mewn I balas y brenin. Bydd y feibion di yn olynu yn llinach dy hynafiaid ac yn cael ei gwneud yn dywysogion yn y gwlad. A byddai'n coffa dy enw di ar hyd y genedlaethau, a bydd pobloedd yn dy ganmol di am byth bythoedd. Amen. Felly Jonathan gai wahodd ti I fyny. Newn ni gweddio cyn clywed y gair. O Dduw Tad, diolch am y ffordd ti wedi bod yn siarad mor glir I ni wythnos yma trwy geiriau Jonathan. Arglwydd bendithio fo bore yma. Bendithio I eirio fo I siarad yn glir iawn I bob un ohono ni. I trawsffurfio calonnau ni arglwydd. Bod ni yn wahanol wrth wedi clywed gen ti bore yma arglwydd.
Felly uneinio fo efo dy ysbryd di. Arglwydd, tyrd, siarada efo ni arglwydd. Mae dy bobl di yn gwrando. Amen. Amen. Diolch am y darlleniadau. A hefyd diolch i'r band bore yma am y cerddorion yr wythnos hyn sydd wedi bod yn arwain ni. Ni'n siŵr dylsyn nhw gael clap. Diolch am gwasanaethu ni mor dda. Ac oedd e dda bore yma I gweld special guest yn y band. Fi wedi gweld e boi o enw Ffrwd Byw. Do, roi clap I Ffrwd Byw. O'n i'n cofio, o'n i'n canu can bore yma o Highfields, a wedyn o'n i'n cofio fi a Rodri yn Highfields yn Caerdydd un diwrnod, 3 o Ebrill 2004. A fi'n cofio fi a Rodri yn sefyll lan blaen yr eglwys, a nath y cerddoriaeth dechrau chwarae. A wedyn, nes I penderfynu, wel, ffordd hyn o'n i'n mynd, y Rods, a nes I penderfynu troi rownd wrth i'r cerddoriaeth dechrau, a weles hi. Fy wraig I fod, fy ymrhodferch yn cerdded lawr a ail. A dwi ddim yn teimlo'n embarrassed I dweud, fy nes I llefen. Llefen. Yn onest, cafodd fy ngalon I symud, I ysbrydoli. A am y priodasau yn neud hynny, nid just I chi os chi'n gael I priod, ond i'r waistion, i'r guests. Chi gael I dal yn y foment, yn y hyd, yn y magic, yn y cariad. A weithiau mae cenedlaethoedd y cyfan yn gallu profi hyn hefyd mewn priodas wrong crowd. Na I ddim sôn am royal weddings fan hyn. Sorry. Ond mae yna rhywbeth amdano priodas a cariad sy'n gallu just dal ni yn ei ngalon. A ni'n mynd I meddwl amdano hwnna bore yma. Falle o'ch chi wedi gweld y 2 darlleniad, o'ch chi wedi gweld y link? Hebread 1 a wedyn Salm 45 pam, achos oedd y Salm wedi cael ei quoto yn Hebread 1. Nawr, Hebread 1 just yn gloi. Nawr ni just redig trwyddo fe I gweld beth o'n I wedi dysgu yn y darlleniad. Mae'n darn wych yn dweud. Mae'r un sydd wedi pregethu yma yn y llythyr Hebread, mae wedi bod yn dysgu ni bod angen mwy na angylion. Be sy'n angen? Mae angen angor. Angor yn y nef. A beth fi'n trial dangos I ni wythnos hyn yw dylsyn ni dod i'n angor ni yn y nef at yr Iesu. Yr un sydd yn proffwyd, yn offeiriad a heddi yn brenin. A yn Hebread 1, mae'n dangos ni o'r Hen Testament y quotations yma I gyd, adnod 5, bod Iesu yw y mab y brenin. A felly adnod 6, dylsyn ni addoli fe, a mae'r addoliad yma adnod 8 am byth. Pam? Achos mae'r mab, y brenin, wedi yn ei ysgyniad mynd i'r nefoedd. Ond mwy na ni, adnod 13, mae'n sôn am y dyfodol. Dywedodd Duw wrth yr angel erioed, eistedd yma yn y sedd anrhydedd, nes I mi wneud I di elynion blygu fel stôl tu orffwys dy draed arni. Hynny yw, mae Iesu wedi mynd i'r nefoedd. Ni'n gwybod bod e'n gweithio. Ni'n gwybod bod e'n gweddio dros ni, dangos y gwaed dros ni, paratoi lle dros ni, pregethu I ni teimlo, ni cyd ymdeimlo gyda ni, ond hefyd, mae Iesu yn aros ac yn paratoi am dyfodiad arall, am yr ail dyfodiad. Mae'n mynd I dod yn ôl. A mae popeth, gyd o hwnna yn y Hen Testament. Gyd o fe yn y Hen Testament. So, awn ni nôl i'r Hen Testament, Salm 45, nawn ni edrych fyna, a ni'n mynd I cerdded trwyddo'r Salm. Adnod wrth adnod, including y llinell cyflwyniad ar y dechrau. Mae'n diddorol y fe. Beth mae'n gweud? Wel, mae I arweinydd cerdd, dylsyn ni canu hwn. Mae'n masgil. Not a clue. Look it up yourself. Beth yw enwau? Y liliau. Fi'n credu just rhywbeth hardd yw hwnna. Mae gan feibion cora. Mae Christopher Ash yn galw feibion cora the poet laureates of Israel. Nhw oedd yn sgwennu'r geiriau yma.
A beth yw e? Wel, mae'n can serch. Mae'n can cariad. Mae'n can mwyn priodas. A felly, yn y adnod gynta, mae'r un sydd wedi sgwennu yn sôn amdano beth mae'n gweud. Mae'n gweud bod mae calon wedi cael ei symud gan thema o gariad, thema o priodas. Mae wedi cael ei ysbrydoli. Nawr, ble dath y teimlad yma? Ble oedd e wedi dod o? Wel, fi'n credu os mae wedi cael ei ysbrydoli, mae wedi dod o'r ysbryd. Hynny yw, dyma un o'r proffwydydd yn yr Hen Testament am yr ysbryd glân wedi symud. Chi'n cofio yn y pregaeth gyntaf, o'n i'n edrych ar Pedr yn gweud, oedd ysbryd Iesu yn symud nhw. Dangos nhw beth oedd Iesu mynd i wneud. A fi'n credu fan hyn, mae yna gwers pwysig i ni yng Nghymru i'r eglwys. Dylsyn ni bod yn eglwys sydd yn creu pethau dan ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. Mae'n gret i canu hen emynau, mae'n gret i canu caneuon newydd, ond mae'n mor bwysig pryd ni'n creu unrhyw beth, mae'n dod mas o'r calon oedd i'r ysbryd glân symud ni. Chi'n gallu teimlo'r wahaniaeth. Mae yna rhywbeth arbennig bod ni'n gallu creu pethau mor dda. A felly, mae wedi cael ei eneinio am ysbrydoli a beth mae'n amdano? Mae amdano, wel, y priodas yma. Nawr, pwy yw'r un sy'n cael ei priodi? Wel, mae'n brenin. Ni'n gwybod mae'n gweud yn adnod 1. Dwi am adrodd maddoniaeth i'r brenin. So, dyma ni fan hyn, mae yna priodas, y brenin sy'n cael ei priodi. Pwy ydy'r brenin? Wel, mae dadlau wahanol. Lot o pobl yn gweud Solomon. I bod yn onest, it's a close bet, achos gath bod 700 o priodasau wahanol. So it could have been. So mae hwnna'n meddwl, os taw Solomon yw'r dyn sy'n priodi, pwy ydy'r priod ferch? Wel, mae hwnna'n rili galed i gwybod. Achos it could be one of 700. Ni ddim rili wir yn gwybod, so na i ddim trafod unrhyw amser meddwl amdano hwnna. Achos beth mae Hebread yn dysgu ni? Mae'n cael ei dangos yn Hebread 1. Pwy ni'n sôn amdano? Yr Iesu. Pwy bynnag yw'r brenin yma, fe oedd Mesaia, yr eneiniog yn yr Hen Testament, ond fe oedd yn brenin Duw a felly yn llun yn paratoi y ffordd i'r un oedd yn dod, yr Iesu, y wir Mesaia, y wir brenin, mab Duw. A felly mae'n edrych mlaen i Iesu. A felly bore yma, pryd o'n i'n paratoi y cyfres yma a meddwl am Iesu, proffwyd, o ffeiriad a brenin, nes i penderfynu i edrych ar Iesu y brenin fel Iesu y brenin sydd yn priodfab, y priodfab brenin. So mae'n ongl eitha unique. Ond fi'n credu mae hwnna'n help mawr i ni meddwl am Iesu fel y brenin. Mae rai yn gweud bod y salm yma fel salm caniad Solomon. Mae'n eitha, intimate. Os ydyn ni'n gwybod taw y salm amdano Iesu fel y priod fab, dyma cwestiwn i chi, ydyn ni'n gwybod pwy yw y priod ferch? Os rhywun yn gwybod yr ansep? Ni. Effesiaid 5. Os mae hwn yn sôn am Iesu fel priod fab, wel yr eglwys yw'r priod ferch. A felly wrth darllen y salm yma, i ni'n mynd i gynta edrych ar Iesu y priodfab brenin sydd wedi rhoi ei hun drosom ni fewn efengil fawr hael, ond yn ail yn edrych arno ni fel priodferch Crist yn hardd a'i gwisgo ac yn ffyddlon i un. A wedyn yn trydydd, os mae gyda fi amser, edrych ar sut i crio tyrd eto ar glwydd Iesu. Ni wedi sôn wythnos hyn am Iesu gweud tyrd yn agos. Ond beth amdano ni gweud tyrd eto ar glwydd Iesu? So dyna ble ni'n mynd, okay?
So mae ydych chi Salm 45, ni'n mynd i cerdded trwyddo hwn nawr. Mae hwn yn mynd i bod yn tymu bach o Cornhill Sermon, os chi'n deall beth fi'n meddwl. Okay? So, verse by verse. Chi'n barod? Okay. Falle gawn ni amser am cacen a coffi ar ôl hwn, fi ddim yn siŵr. Ond, pwynt cynta. Iesu yw'r priodfad brenin sydd wedi rhoi ei hun drosom mewn efengil hael. Adnodau 2 i 9. So yn adnod 1, mae'n sôn amdano beth mae'n neud, a wedyn yn yr ail adnod, mae'n troi at y brenin, mae'n troi at yr un sy'n mynd i gael ei priodi, a mae'n dechrau disgrifio fe. Ti ydy'r dyn mwyaf golygus sy'n bod. Fi'n cofio nhw gweud hwnna amdano fi. Na, nath nhw byth gweud hwnna amdano fi. Ond mae'n brenin ardderchog. Mae'n golygus. Mae'n hardd. Nawr, pryd dyn ni'n meddwl am yr Iesu fel un sy'n ardderchog, golygus a hardd, dyn ni ddim yn meddwl yn allanol. I ni ddim yn just yn edrych ar wedd yn unig. Nawr te, chi gyd blwyddyn hyn yn meddwl am Basil o Caesarea, ydych chi? Ni gyd yn cofio Nicaea, Basil o Caesarea. Pryd mae fe'n edrych ar y salma? Mae fe'n gweud bod y salm yn edrych ar Iesu fel dyn a fel Duw. A dyma beth mae'n gweud pryd mae'n sôn am Iesu yn bod yn ardderchog, golygus a hardd. Dyma beth mae Basil o Caesarea yn gweud. He's focusing on his divinity. He is not celebrating a worldly beauty. Ydy Basil yn iawn? Wel, fi'n credu bydd Isaiah yn cytuno gyda fe. Ni gyd yn gwybod Isaiah 53, adnodau 2 i 3. Dyma beth mae Isaiah yn gweud am yr Iesu. Wrth i fod dyfu o flaen, doedd e ddim mwy na brigyn, neu reiddyn mewn tir sych. O ran ei olwg, doedd dim yn ei denu i edrych arno. Dim oedd yn ei wneud yn arbennig o ddeniadol. Chi'n gweld beth mae Isaiah yn gweud? Oedd Iesu yn edrych fel ti a fi. Oedd pobl ddim yn dilyn Iesu achos oedd e'n edrych yn wahanol, ond oedd pobl yn dilyn Iesu achos oedd nhw'n gweld rhywbeth wahanol ynddo Iesu. Ar y tu fewn. A mae hwnna'n bwysig. Ond hefyd, mae'n holl bwysig i meddwl, pryd ni'n sôn am yr Iesu yn un sy'n prydferth, y gorau, dyn ni ddim yn meddwl am y tu fas, ond eto, ni yn meddwl am Iesu y dyn. Ond mewn ffordd hollol wahanol i'r byd. Chi'n gweld, yn y byd, mae rhywun prydferth yn unblemished, yn perffaith. Pryd oedd Iesu yn mwyaf hardd yn y cnawd? Chi'n gwybod pryd? Ar y groes. Ar y groes, dyna ble oedd Iesu, ar y groes, yn ei chywilydd, ei humiliation, dyna pryd oedd Iesu yn mwyaf hardd. Chi'n gwybod, wrth gweld Iesu ar y groes, a ni'n canu fe trwy'r amser, ydyn ni, edrych ar Iesu ar y groes. Dyma ni gweld Iesu fel rhodd, mewn gras, mewn cariad. Ac os ni'n Gristnogion, ni wedi edrych ar Iesu ar y groes, a ni wedi dal llygad Iesu, a mae wedi edrych arno ni, a rhoi ei gariad i ni. Mae Iesu yn hardd. Ond mae'n diddorol fan hyn, pryd mae'r salm yn sôn am y harddwch hyn, y peth gynta mae'r salmydd yn sôn amdano ydy ei geiriau. Hanner ffordd adnod 2, mae'n gweud hyn, mae eiriau môr garedig. Mae'n diddorol, yn dwe. Meddwl am brenin, a peth gynta chi'n meddwl amdano yw beth mae'n dweud. Wel, dwi ddim eisiau bod yn gwleidyddol, I've already misstepped with the royal wedding. So fi ddim eisiau bod yn political bore yma, okay? Ond ni'n desperate i gael wleidyddion, i gael presidents sydd yn gweud y pethau iawn. Ond bydd y dda i mynd, fi'n cofio hen dyddi, fi'n mynd bod yn old man nawr. Fi'n cofio hen dyddiau. Pryd o'n nhw'n meddwl amdano beth o'n nhw'n mynd i dweud. O'n nhw ddim yn gweud y gwir, ond o'n nhw'n meddwl amdano fe. Ni'n desperate. So, yn lle bod yn gwleidyddol, na i'n meddwl am hen president. Chi'n cofio George Bush Jr. Oedd George Bush Jr. oedd ffordd gyda fe, gyda gyrau.
Hyd yn oed, chi'n gallu prynu llyfr o Bushisms. Dyma rai Bushisms. Fi'n dwlu ar hwn. President George W. Bush. Our enemies are innovative and resourceful, and so are we. They never stop thinking about new ways to harm our country and our people, and neither do we. Allai darllen rein trwy'r bore. Un arall. The vast majority of our imports come outside the country. A wedyn, y ffefryt fi, I stand by all the misstatements that I've made. Fi'n cofio oedd adeg, eto fi mor hen, fi'n cofio adeg, o'n i'n gwylio cyfres The West Wing. Os fans o The West Wing, a y West Wing oedd e'n greit yn Prydain. Ond yn America, oedd pobl yn gwylio rhaglen yn y West Wing yn edrych ar y President America ffug, twyd made up, a enw y President oedd Jed Bartlett. Yn y diwedd, nath nhw creu Facebook page i trial gael pobl i plaid gleisio dros Jed Bartlett. Oedd e ddim yn go iawn yn real, just achos y ffordd oedd e'n siarad. Ni'n desperate ydyn ni am rywun sydd yn brenin, sydd gyda gyd y grym a pŵer. Ni'n desperate i gael un sydd yn gweud y pethau iawn. A ffrindiau yn Iesu, mae ganddo ni proffwyd sydd yn brenin, sydd yn gweud y pethau iawn, ar yr amser iawn. Mae Efengil Luc yn gweud hyn, Luc 4:22. Mae'n gweud hyn, roedd pawb yn dweud pethau da amdano Iesu ac yn rhyfeddu at y pethau gwych roedd e'n dweud. Ond nid mab Joseph ydy hwn, meddai nhw. Oedd pobl yn gwrando ar geiriau Iesu a meddwl, waw, jyst 2 enghraifft o geiriau Iesu. Chi'n cofio Iesu? Oedd e wedi cael dydd galed oedd y hael mas. Oedd e jyst eisiau cael rhywbeth i ifed a bita. A nath e cwrdd â graig o Samaria. A ddyn diddorol, graig o Samaria, cweto, ddim eisiau gweld neb. Ddim eisiau clywed geiriau barnadol pobl wahanol, geiriau gas. A nath Iesu cwrdd â hi. A nath Iesu gweithodd hi popeth oedd hi wedi wneud. Chi'n meddwl am hynna? Os chi trial cweto o pobl, achos amdano pethau sydd wedi digwydd, a wedyn mae rhywun yn dod yn gweud, fi'n gwybod popeth amdano chi. Fel bych chi'n timlo? Byddai'n timlo'n condemned. Ond nath hi ddim. Nath hi timlo Iesu'r offeiriad, yn cyd ymdeimlo, yn dod gyda gras. Hyd yn oed, y ffordd oedd Iesu yn siarad i wraig yma o Samaria, chi'n gwybod beth nath hi? Nath hi redeg nôl gytre, i canol i ble oedd gyd y pobl oedd hi trial cweto o gweud, dewch i ffindo a gweld y dyn yma, oedd hi'n gwybod popeth amdano hi. Te wedi clywed geiriau fe. Pam? Achos mae Iesu wastod yn gweud, tyrd, dewch. Dyma ni y brenin sydd byth yn edrych ar unrhyw un yn y byd yma a gweud, s'dim lle i ti. Ti rhy wael. Ti wedi ffili. Mae Iesu y brenin gyda'r geiriau orau wastod yn gweud, tyrd. Tyrd yn ôl. Tyrd eto. Tyrd yn agos. Chi'n cofio Martha? Martha yn y gegin. Mair yn y stafell ffrynt. Iesu wedi dod mewn. Martha wedi penderfynu. Wedi fi wneud cacen i Iesu. A wedyn Mair, the lazy one, the favourite child, just yn eistedd wrth traed ar Iesu. Martha wedyn, yn y gegin, bangor pots and pans. Gweitha Mair i dod i helpu fi. Beth nath Iesu dweud? Fi'n dwlu ar hwn. Nath e just galw enw hi. Martha, Martha. A wedyn nath e edrych mewn i calon hi. A gweud, Martha, Martha, rwy ti'n poeni. Rwy ti'n poeni. A roi wahoddiad iddi. Ffrindiau, beth bynnag i ni'n mynd trwyddo, mae gyda ni brenin yn y nefoedd sydd yn siarad y geiriau go iawn. Dros y blwyddyn diwetha, gweithio, fi teimlo bod pobl lan y ffrant yn swnio fel mae popeth yn sorted. Di bywyd fi ddim yn sorted. A dros y blwyddyn diwetha, gathon ni
blwyddyn mwy o galed byth. A fi'n gofio bob bore, mynd i'r sglythyr, sgwyd arglwydd, just siarad. Nes I just darllen y salmau. Salm y dydd, a psalm a day keeps the doctor away. Na, a psalm a day keeps the Lord close. Pob dydd, gair bach, a gair iawn. Mae dyn ni brenin sydd yn caru ni. A dyw e ddim just yn siarad. Mae hwn yn gret. Mae pobl yn gallu siarad, mae pobl yn gallu gweud y pethau iawn, ond fan hyn, mae dyn ni un sydd gyda power, sydd gyda grym I wneud rhywbeth. Fel o'n ni gweld ddo, fel arch o ffeiriad, mae'n gallu cyd ymdeimlo, a mae'n gallu rhoi help I ni, gallu rhoi gras I ni. A mae Iesu fel brenin yn gallu gweud y pethau iawn, a mae'n gallu wneud y pethau iawn. A wedyn yn adnodau 3 I 5, ni'n gweld Iesu y ryfelwr. Y ryfelwr. Nawr, beth mae hwn amdano? Dyma llun diddorol, yn dwe? Dyn ni ddim rili yn hoffi'r syniad o Iesu fel brenin sydd yn ryfelwr. Beth mae hwnna'n wneud? Ydy Iesu yn y nefoedd yn chwilio am ryfel, yn syrchedig am waed. Fe fyna yw ei Iesu? Wel na, edrychwch ar y ffordd mae'n mynd I ryfel, adnod 4. Dangos dy fawredd, dos allan I ennill buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Marchoga dros y gwir a dros cyfiawnder. Beth am gael reolwr y byd I just edrych ar y 2 peth na. Gwirionedd a cyfiawnder. Mae dyn ni brenin, a mae'n brenin sydd yn meddwl am y gwir a gwirionedd. Mae un sydd yn buddugoliaethus. I raddau, yn Psalm 45, mae'r salmydd yn dangos I ni bod Iesu Mesaia ydy'r Mesaia o Psalm 1 a 2. Chi'n gweld hwnna? So mae Psalm 1 yn sôn am yr un sydd wedi cael ei bendithio achos mae'n myfyrio ar y gair pob dydd. Ac yn y bôn, y prif person ydy hwnna yw'r Mesaia, Mesaia y gair. Ond wedyn, yn yr ail salm, mae'n sôn am y brenin sydd yn buddugoliaethus dros popeth. A felly ieithus dros popeth. Iesu yw'r un sydd yn cyflawni hwnna. Wythnos hyn fi wedi bod yn stryglan yn Cymraeg, so gawn ni tîm bach o Lladin. Pam na? Christus Victor. It does what it says on the tin, fe? Christus Victor, Christ our Victor. Dyma rhywbeth dylsyn ni fel eglwys cofio mwy amdano. Pryd nath Iesu marw ar y groes, mae Paul yn gweithio ni yn Colosiaid, nath e'n marw ar y groes, a oedd e'n buddigol. I nearly got there then. Buddigol. Nath e ennill popeth. A dyma ni yn Crist ni. Wedyn mae yna disgrifiadau eraill, adnod 6. Chi'n gweld beth mae'n neud? Mae'n frenin ar orsedd am byth. Mae byth yn mynd I gael ei pleidleisio mas. Mae byth yn mynd I marw. Mae ar ei orsedd. A wedyn mae'n mynd I teirnasu mewn ffordd sydd yn deg. Hwna'n gret, ydw e? Dyna beth ni'n edrych am. Pobl sy'n teirnasu mewn ffordd sydd yn teg. A wedyn adnod 7. Mae'n caru peth sy'n iawn a cysau drygioni. Ffrindiau, mae gyda ni brenin sy'n hollol wahanol I pob brenin arall yn y byd. Mae I wastad yn neud y peth iawn. Chi'n gweld, mae'n dod, mae eisiau ryfel, ond mae ryfel yn erbyn pechod. Mae ryfel yn erbyn pobl sydd ddim yn gweud y gwir, sydd ddim yn gyfiawn. O'ch chi'n hoffi Basil o Caesarea? Beth amdano teimlo bach o Chrysostom? Da iawn, yfe. Dyma beth mae Chrysostom yn gweud. Who is peaceful and warlike together? Who drips with myrrh and is armed to the teeth? Na ffordd dda o sgwennu, yfe. Pwy sydd? Iesu, ein brenin.
So, dyma ble mae Iesu, adnod 8 wedyn, yn dangos y ffordd mae'n gwisgo, bod yn edrych ac yn arogli mor dda. A wedyn mae'n mynd mlaen. A mae'n mynd i dangos mwy amdano ni. Ond mae'n rhaid i ni gael tym bach o Spurgeon. Dwi ddim wedi quote o Spurgeon wythnos hyn o gwbl. A mae Spurgeon yn edrych ar adnod 8. A dyma beth mae Spurgeon yn gweud. He, Jesus, is delightful to every sense. To the eye most fair, to the ear most gracious, to the spiritual nostril most sweet. Dyma cwestiwn i chi. Ydych chi wedi profi hwnna? Ydych chi gwir yn meddwl bod Iesu yn hardd? Ydych chi wir wedi profi? Fel mewn priodas, gweld pobl, ydych chi gweld yr Iesu? A mynd, Mae rhaid i ni fel Cristnogion cofio hyn. Bod yr Iesu, dyw e ddim just yn y nefoedd, mae wedi anfon yr ysbryd. A felly, i ni yn yr Iesu, yn yr ysbryd, i ni gyda fe, a ni'n gallu trwyddo llygaid ffydd gweld yr Iesu. Clywed a'i lais. A wedyn, mae'r salmydd yn troi oddi ar Iesu a edrych ar y priodferch frenhinol. Chi'n gweld e yn adnod 9, ni'n mynd mlaen nawr, mae tywysogau ymhlith dy waistion ac mae dy briodferch yn sefyll wrth dy ochr yn gwisgo trysau o air coeth offer. Ble mae'r priodferch? Wrth ei law dde. A rydym ni yn briodferch frenhinol fel yr eglwys, wedi ei huno, yn teirnasu gyda ef. Ydych chi'n credu dyna pi ni? Mae rai Cristnogion yn mynd yn teimlo bach, ni ddim wir yn siŵr. Allai sôn amdano'r eglwys, ac os i fi'n rhan o'r eglwys, allai sôn amdano fi fel priodferch yr Iesu. Yr un mae'n caru. Wel, yn ail, ni'n gweld fan hyn sut i ymateb i Iesu. Yn ymateb, rydym ni'n briodferch Crist wedi gwisgo'n prydferth ac yn deirgar i un. Mae adnod 10 yn gweud beth dylsyn ni'n neud. Beth mae'n rhaid i'n neud. Achos mae'r un sy'n sgwennu, mae wedi gweud beth mae'n neud, adnod 1. Wedyn mae'n troi ar y brenin a disgrifio'r brenin. A wedyn nawr, yn adnod 10, mae'n troi at y priodferch. A felly, mae'n troi ato ni a mae'n gweud clyw. Grando'n astyd. Mae rhaid i ni clywed ac i grando'n astyd. Ti'n gwybod beth mae rhaid wneud? Fi'n mynd yn hen nawr. So fi'n dechrau colli clyw. So os fi eisiau grando'n astyd, mae rhaid i fi mynd yn agos. Come closer. A dyma beth mae Iesu yn gofyn i'n wneud. Tyrd yn agos. Tyrd i clywed yn lais i. A beth mae'n gweud dylsyn ni fod? Dylsyn ni fod yn dairngar i un. Adnod 10. Gadael pethau tu ôl. Gadael a glynu. Leave and cleave. Mae rhaid i ni roi popeth i Iesu. Chi'n gweld, pryd ych chi'n dod i adnabod yr Iesu, a pryd ych chi'n gweld yr Iesu, yr un sydd yn hardd, yr un sydd yn goriwch popeth arall, chi'n gwybod beth chi'n dechrau wneud? Chi'n dechrau newid. Chi'n gwybod fel teenagers, boys. Mae yna blwyddyn ble chi'n gweud i'r boys, mae rhaid i chi gael cawod. Na, mwy na unwaith wythnos. Mae rhaid i chi gael cawod. A wedyn beth maen nhw'n cael yn Nadolig? Links wrth pawb. Get the hint. Mae rhaid i chi gael cawod. A mae'n rhyw fath o battle pob diwrnod. A wedyn, un dydd, maen nhw'n cael cawod 3 gwaith y dydd. Maen nhw'n prynu links. A ti'n meddwl beth sydd wedi digwydd? Chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd? Maen nhw wedi cwrdd â merch. A unwaith maen nhw'n cwrdd â merch, maen nhw'n cael cawod pob dydd. Yn naturiol, eisiau newid. A ffrindiau, wrth i ni cwrdd â'r Iesu, wrth i yr ysbryd glân gweithio tu fewn i ni eisiau newid. Chi'n gwybod y ffordd gorau o tyfu
yn y ffydd i bod mwy fel Iesu? Chi'n gwybod y ffordd gorau? Just gweld mwy o Iesu. Y mwy chi'n weld o'r Iesu, y mwy chi eisiau bod fel Iesu. Beth oedd Rachel wedi sôn amdano? Family resemblance. Eisiau gael? Wel, os chi'n eisiau gael family resemblance, mae rhaid i chi gwario amser gyda'r teulu. Mae'n diddorol ydw chi'n gweld pobl gweithio sydd wedi priod, a dros y blynyddoedd, maen nhw'n dechrau edrych fel ei gilydd. Maen nhw'n gwisgo'r un cygwls a y ffordd maen nhw'n werthyn, maen nhw'n neud e. A hyd yn oed yn teuluoedd, fel ni'n gweud, mae dyn ni teulu a ni wedi mabwysiadu, a gweithio yn teulu ble mae rhywun wedi mabwysiadu, dyw pobl ffili gweld. Ffili gweld pam, a maen nhw'n gweud, mae'n edrych fel ti. Wel, fel mae'n edrych, wel, achos y mannerisms, y ffordd maen nhw'n siarad. Y mwy maen nhw'n gweld y mwy maen nhw'n byw tu fewn o fe, y mwy maen nhw fel chi. Un o'r pethau fi'n cysau y mwyaf yw gweld rhywbeth a ni ro'r plant a meddwl, o na, that's just like me. O na. Gweithio nawr fi'n mynd yn hen. Fi'n clywed yn un gweud pethau a meddwl, that's what my dad said to me. Ffrindiau, wrth ni aros gyda'r Iesu, gweld yr Iesu, bydd ni mwy fel yr Iesu. A mae adnod 11 yn radical. A dyma unig controversial point fi eisiau gwneud. Adnod 11, okay? Radical, controversial. Gad i'r brenin gael ei hudo gan dy harddwch. Be sy'n digwydd? Mae'r brenin yn gweld y priodferch a mae'n cael ei hudo gan y ffordd mae'n edrych. Nawr te. Controversial. Fi'n credu yng Nghymru, ni wedi gorwneud rhan o diwinyddiaeth. Ni wedi gorwneud y syniad o llwch y llawr. Ni wedi gorwneud y syniad o all my good works are filthy rags. Nawr fi yn credu bod fi'n llwch y llawr. Fi yn credu all my works are filthy rags. Ond eto, come on. Os mae'r arglwydd wedi rhoi ei mab, a mae Iesu wedi marw drosom ni, a mae'r ysbryd glân yn byw tu fewn i fi, a fi wedi cael ei rhoi yn dillad yr Iesu, cyfiawnder y Iesu. Os i fi'n dilyn yr Iesu, yn nerth mae rhaid bod e'n wenu ar hwnna. Mae'n rhaid bod e'n mwynhau hwnna. Fi'n credu ni'n meddwl am Iesu fel y Great High Barrister. Eisiau achub ni, ond dim wir yn lico ni. Ffrindiau, ni jyst wedi gyd fi'n siŵr bod yn darllen y report yma, The Quiet Revival. Eglwysi yn mynd mas, rhannu'r efengel, pobl yn dod mewn, Cristnogion yn neud wahaniaeth yn y byd. Nid yw'r arglwydd yn mwynhau hwnna? Nid yw'r arglwydd yn edrych lawr ar hwnna? A hudo gan y harddwch? Ffrindiau, mae rhaid i ni gael tymed bach o recalibration. Mae Iesu wir yn caru ni. Mae Iesu yn edrych arno ni, a dyw e ddim jyst yn mynd, fi ffili credu fi wedi achub nhw. What a waste of space. Mae'n edrych ar popeth yn meddwl, waw, waw. Mae'r efengel mor dda. Mae'n teimlo'n controversial. Mae'n teimlo fel bod e ddim yn wir. Ond o'n Iesu, mae yn wir. So, dewch mewn, grandewch. Mae rhaid i ni bod yn tairngad i un, byw dros y fe. Mae fe yn joio gweld e. Ond wedyn, mae rhaid i ni cofio, y reswm i ni'n gallu wneud hwn yw achos ni wedi cael cyfiawnder yn rhaiddiol ni allwn ni haeddu. Dyna'r peth. Adnod 13, chi'n gweld e fan hyn, mae'r dywysoges yn anhygoel o hardd a'i gwisg briodas wedi brodio gyda gwaith a'r manwl. Chi'n gweld pam mae hi'n mor hardd?
ei gwisg. Chi'n gweld beth sy'n digwydd i ni fel Cristnogion? Ar y groes oedd yr exchange mowr. Nath yr un oedd yn byth wedi pechu, dod yn pechod. Fel oedd e'n cymryd jaced pechod fi a dod i fe arno ei hunan ar y groes. Ac wrth i'r tad gweld y mab ar y groes, oedd e'n gweld jaced, oedd e'n gweld pechod fi, a hunaniaeth hi wedi pechu yn erbyn Duw. Ond, fel oedd Iesu wedi byw, oedd Iesu wedi byw yn perffaith. Oedd jaced, oedd dillad Iesu yn cyfiawn. A felly ar y groes, nath e ddim just cymryd pwy o ni, pechod ni, ond ar y groes, nath e roi i ni cyfiawnder fe. Dyna'r exchange mawr. Mae'n amazing, ynddo e? Mae fel chwarae ffwtbol i Llanelli. Llanelli. A wedyn cael cyfle i ware i Lerpwl. Tîm go iawn. A chi'n gael y Cris, chi'n dod i'r player. Ian Rush, ydy Ian Rush still yn ware i Lerpwl? I'm in another generation. A roi y t-shirt Llanelli i chi, sori Llanelli, chi yw pechod bore yma. A wedyn rhoi t-shirt Lerpwl i chi. Cyfiawn. Mae'r swap wedi digwydd. A felly pryd mae Iesu yn edrych arno ni, yn sylfaenol mae'n edrych arno ni trwyddo Iesu, yr ffeiriad. A mae hwnna'n meddwl bod hyd yn oed wedyn y pethau i ni'n neud, achos maen nhw mewn cyfiawnder Iesu, mae'n mwynhau gweld nhw. Ffrindiau, fi eisiau chi cofio wythnos hyn, bod yr Iesu yn gallu cael ei hudo gan dy harddwch. Wel, ni'n dod i'r diwedd, beth mae rhaid i ni gweld? Wel, trydydd nes i gweud, mae rhaid i ni edrych ar yr ail dyfodiad. Chi'n gweld, dyma'r problem. Fi'n stryglo. Fi'n pechu. Fi'n gwybod bod fi'n un gyda'r arglwydd. Fi'n gwybod bod yr ysbryd glân yn byw ynddo fi. Fi'n gwybod mae gyda fi cyfiawnder Iesu. Fi'n gwybod bod fi yn rhan o'r priodfer. Mae'n gret, mae'n wych, ond fi'n stryglo. Fi'n pechu, mae pobl yn pechu yn erbyn ni. Gweithio, dwi just eisiau ildio, roi lan, roi'r cwbl, just a gweud stuff it. Chi byth yn teimlo fel gweud stuff it? Dyna pam mae rhaid ni cofio, mae yna rhywbeth hyd yn oed yn well yn dod. Os ych chi'n meddwl bod wythnos hyn yn dda, mae beth sy'n dod yn well. Chi'n gweld, mae rhaid ni hefyd cofio bod na dydd priodas arall yn dod. Ni wedi dod yn un gyda'r arglwydd, ond eto mae yna mwy. A felly trydydd yn ôl, gadewch i ni grio tyrd eto arglwydd Iesu. Fel mae datguddiad yn sôn amdano fe, datguddiad 21 adnod 2, dyma beth mae datguddiad y gweud. Dyma fi'n gweld y ddinas sanctaidd, y Jerusalem newydd yn dod i lawr oddi wrth Dduw yn y nefoedd, roedd yn edrych fel merch ifanc wedi ei gwisgo'n hardd ar gyfer ei phriodas. A tro hyn, wrth i gael ei gwisgo yn cyfiawnder Crist, bydd pob pechod yn cael ei cymryd bant. Bydd pob strygl yn cael ei cymryd bant. Bydd ni'n perffaith. Mae'n wych yn dweud, datguddiad 19. Mae datguddiad 19 yn gweud mae diwrnod priodas yr oen wedi cyrraedd ac mae'r ferch sydd i'w briodi wedi gwneud ei hun yn barod, mae hi wedi gael gwisg priodas o ddefnydd hardd, disglair a glân. Ffrindiau, mae rhaid ni edrych mlaen i'r dydd yna. Os ych chi'n stryglo nawr, mae'r arglwydd gyda chi, mae'r arglwydd caru chi. Ond eto, os chi yn stryglo, mae yna dydd yn dod a bydd ni ddim yn stryglo. Mae'n dydd gret. Ffrindiau, fi eisiau gadael chi gyda 2 gweddi. 2 gweddi o'r ardal yma. Dyma cwestiwn i chi, pryd nath diwygiad 1904 dechrau? 1904 revival. Mae yna lot o syniadau wahanol. Y 2 mwyaf poblogaidd. Mae rai yn gweud, fi'n credu o dda Tudur yn gweud hwn, but I could be misquoting him. Mae rai yn gweud,
bod y diwygiad wedi dechrau yn Cae Newydd. Wrth gwrs, Cae Newydd, a pwy sy'n cofio beth ddigwyddodd yn Cae Newydd? Ferch ifanc o enw Ffrwd Evans. A nath Ffrwd Evans gweddio, I love the Lord Jesus Christ with all my heart. Fi'n caru'r arglwydd a'n holl galon. Mae rai yn gweud dyna ble oedd y diwygiad wedi dechrau. Dyna rili beth ni eisiau ni gweud. I ni fel Cristnogion gallu gweud gyda Ffrwd Evans, dwi'n caru'r arglwydd gyda'n holl galon. Ond wedyn, nath y gweddi na, a'r grŵp o pobl ifanc na yn Cae Newydd, dechrau rhywbeth ble wnaeth wythnos ar ôl falle, draw yn Blaen Anerch. Blaen Anerch oedd cyfarfod a oedd boi ifanc o Llwchwr na. Evan Roberts. Chi'n gallu mynd yna nawr, eistedd ar yr un piw. A beth nath Evan Roberts gweddio? Lord bend me, plyg fi. Bod yn efydd un, gwrando, plyg fi. Fi'n credu wythnos hyn, fi eisiau gadael chi gyda'r dau gweddi na. A gofyn y cwestiwn i chi, p'un un i chi eisiau gweddio heddi? I rai o'n ni heddi, ni jyst eisiau gweddio arglwydd, dwi'n caru di gyda holl calon. Dyna gweddi wych ynddo. Falle chi eisiau gweddio arglwydd, dwi eisiau caru ti gyda fy holl galon. Dwi eisiau adnabod ti fel proffwyd o ffeiriad a brenin. Os ych chi'n gofyn, mae'n rhoi. Os chi'n gofyn am yr ysbryd glân, mae Iesu'n gweud, mae wastad yn rhoi yr ysbryd glân. A falle mae rai yn ni bod yma, i ni eisiau gweddio plyg fi. Fi eisiau newid. Fi eisiau stopo rhywbeth, dechrau rhywbeth newydd, bod mwy fel Iesu. Plyg fi. Fri'n ni'n cael amser o tawel wrth i'r band dod nôl lan. A jyst i ni dod tu flaen yr arglwydd. Edrych ar calonnau'n hunan a gweud, pa gweddi ydy'r gweddi i fi? Ni mewn y treiongl nawr, Cae Newydd, Blaen Anerch, Llangrannog. Dyma dydd ni. Arglwydd, dwi'n caru ti gyda'n holl calglwydd, plyg fi. Nawn ni dod wrth flaen a gofni Duw am y gweddi.
Tybed beth yw dyweddi di bore yma. Dwi'n caru'r arglwydd efo fy holl enaid, neu dwi am garu ti yn fwy. Neu beth am cyfuniad o'r ddau. Un ffordd o anrydeddu'r arglwydd yw i plygu glin. Ond ffordd arall yw i plygu'n calonnau. A jyst ildio. Tybed os wyt ti'n eistedd yna'n meddwl, really? Ti'n hoffi fi arglwydd? Ti'n yngharu i arglwydd? O'n i'n meddwl mai llwch y llawr oedden ni. Ac mae'r arglwydd am wneud y shifft yna yn dy feddwl di bore yma. Mae'n adnod yn yr Hen Testament sy'n dweud fod yr arglwydd yn canu ei ddileit dros y ti. Dyna gymaint y gariad tuag ata ti. Does na ddim condemniad i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Dwi ddim yn gorfod mynd i'r gwely pob nos yn meddwl, dwi'n hyn, dwi'n llall, dwi wedi methu, dwi wedi pechu, dwi wedi hyn a llall. Ti'n medru gosod y bechod wrth draed yr arglwydd. Ac mae'r arglwydd yn delio gyda hynny i gyd. Mae'n drygarog. A da ni'n cael cychwyn o'r newydd. Mae ei rasysau yn newydd bob bore. Os wyt ti in the worst year of your life club, fel fi a Jonathan, mae'n y rasysau newydd pob bore. A mae ras yn ddigonol. Mae'n ddigonol. So os ti'n cael diwrnod gwael, ti'n mynd â dy hunan i dy wely, ti'n cysgu, ti'n deffro bore wedyn, here we go again, arglwydd. Dwi'n barod i addoli ti. Dwi'n barod i fynd eto. Nath hanes cariad Flori Evans ddod yn enwog yn y pentrefi a'r trefi cyfagos yn sydyn iawn, iawn, iawn. A dyn ni dal yn ei chofio hi heddiw. Tybed be di dy legacy ti? Wyt ti'n caru'r Iesu efo popeth sy'n yna ti? Nid ar dy heiddiant ti dy hun. Mae unrhyw beth ond yn heiddiant Iesu Grist.
fy mrenin. Fy mrenin, Iesu, pob clod i arglwydd ei ar anif. Fy mrenin, Iesu, pob clod waredwr mawr y byd. Fy mrenin, Iesu, pob clod i arglwydd ei ar anif. Fy mrenin, Iesu, pob clod waredwr mawr y byd. Ga'ch gwahodd chi sefyll. Da ni'n mynd i ganu un tro arall am y ffordd mae Iesu wedi gwneud. Hi'n bosib i ni ddod yn agos at y tad. Am y trigaredd yna, a'r ffaith bod Duw yn un da a charedig. Roedd adeg. Roedd adeg pan yr oedd pob dim yn ddi. Ac angen hawl i'w fod yn ben. A brenin cariad wedi ildio hun. Hwn oedd y dydd tywyll a fi, ond dyma'r groes. A'r groes a wneud bwyd i fy chadur. Fe wneud bwyd iawn am bob un mai. Hanodlodd yn tai fe o'r ffenwyd, ond nid fel hyn y byddai'n rhaid. Yna crygodd ei ymlaen, gwnaed y llenyddoedd. Cywir chi o Duw.
Wel, mae yna baned yn eich disgwyl chi, os chi am baned.